Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mlengi wa dziko lapansi ndi mlengalenga, mwini wake wa choona chonse ndi mphamvu. Tipatseni choona chanu kuti tikhale anzeru. Tipatseni mphamvu zanu kuti tikhale anyonga. Sitinakudziweni inu kumlengalenga. Zizindikiro za kupusa kwathu zikukwera mmwamba. Ndiponso mavuto onse odzibweretsera ife tokha akutipangitsa ife kuti tizidzikhulupirira tokha koposa. Sitinakukondeni inu patali ndi mobalalika. Chiwonongeko cha chidani chathu chikufalikira, ndipo zoyipa zobwera kamba ka kunyada kwathu zikukangana pa mitu ya anthu osalapa. Tikufunitsitsa titathetsa zovuta zimenezi za dziko lonse. Tingatsatire bwanji njira yanu? Tiyankhuleni ife ndi mawu anu onse amoyo, mpaka mdima wathu utasanduka kuwala. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye simudzanyoza mtima wolapa ndi wodzichepetsa. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga. Mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira inu, inu nokha. Ndachita choyipa pamaso panu. Motero mwakhoza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo. Ndinali mu tchimo kuyambira pamene amayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, inu mumakonda mtima woona. Choncho mundiphunzitse nzeru zanu. Mundiyeretse ndi hisope ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero. Ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa, mundilole ndidzasangalalenso. Mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera. Inu Mulungu, muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu, musachotse mzimu wanu woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu. Mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwerera kwa inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poyimba za chipulumutso chanu. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda Inu. Si nsembe wamba imene Inu imakusangalatsani. Ndikadapereka nsembe yopsereza, sibwenzi Inu mutakondwera nayo. Nsembe imene Inu Mulungu mumayilandira ndi mtima woswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa, Inu Mulungu simudzawunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni chifukwa cha kukoma mtima kwanu. Mumangenso kachiwiri makomo a Yerusalemu. Pamenepo mudzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zowotcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe yamphongo pa guwa lanu lansembe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye simudzanyoza mtima wolapa ndi wodzichepetsa. Chilimbi 2. Ambuye ngakhale mutikwiyire, Muzikumbukira kutichitira chisoni. Inu Chauta, ndamva za mbiri yanu. Inu Chauta, ntchito zanu zandiopsa. Muzichitenso masiku ano, zikhale zodziwika makono. Ngakhale muli wokwiya, musayiwale chifundo chanu. Mulungu adabwera kuchokera ku Temani, Woyera uja adabwera kuchokera ku phiri la Parani. Ulemerero wake udaphimba mlengalenga, dziko lonse lapansi linkamutamanda. Adawala ngati dzuwa, kunyezimira kunkatuluka m'manja mwake, mmene adabisamo mphamvu zake. Mudapita kukapulumutsa anthu anu, mudabwera kudzapulumutsa wodzozedwa wanu. Mudapondaponda pa nyanja ndi akavalo anu, ndipo madzi amphamvu adavwanduka. Izi ndazimva, ndipo thupi langa likunjenjemera. M'kamwa fuu chifukwa cha phokosolo, mafupa mwazizira, ndipo mawondo kuwombana ndikudikira tsiku la chilango, chimene chidzagwere amene akutithira nkhondo. Ngakhale mikuyu ipande kuchita maluwa, mipesa ipande kukhala ndi mphesa, mitengo ya olivi ipande kubala zipatso, m'minda musatuluke kanthu, ndipo nkhosa ndi ng'ombe zithe m'khola, komabe kwanga n'kukondwerera mwa Chauta. Kwanga n'kusangalala chifukwa cha Mulungu Mpulumutsi wanga, Ambuye anga, Chauta, ndiwo amandipatsa mphamvu, amalimbitsa miyendo yanga kuti ikhale ngati ya mbawala, kuti ndikafike mpaka pamwamba pa phiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, ngakhale mutikwiyire, muzikumbukira kutichitira chisoni. Chilimbi 3. Yerusalemu, lemekeza Ambuye. Tamanda Chauta, iwe Yerusalemu, tamanda Mulungu wako, iwe Ziyoni. Paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako, amadalitsa anthu amene ali mwa iwe. Amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako, amakudyetsa pokupatsa ufa wa tirigu wosalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro. Amagwetsa chisanu cha mbee ngati ubweya, amamwaza chipale ngati phulusa, amagwetsa matalala ngati miyala, kuti ndani angathe kupirira kuzizira kwake. Akalamula kuti zichoke, pomwepo zimasungunuka. Akawombetsa mphepo, madzi amayenda. Amadziwitsa Yakobo mawu ake, amaphunzitsa Israeli malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu. Iwo sadziwa malangizo ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yerusalemu, lemekeza Ambuye. Mawu Ambuye. Mawu a Mulungu akuchokera mu buku la Yesaya, Yesaya 53, verse 11b mpaka 12. Mwa nzeru zake, mtumiki wanga wolungamayo adzasenza machimo a anthu onse kuti iwo ambiri a iwo asadzapezekenso kuti ndi opalamula. Motero ine ndidzampatsa ulemu woyenerera akuluakulu. Adzagawana zofunkha ndi ankhondo amphamvu, popeza kuti adapereka moyo wake mpaka kufa, ndipo adamuyesa mnzawo wa anthu ophwanya malamulo. Adasenza machimo a anthu ambiri, ndipo adawapempherera ochimwawo kuti akhululukidwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Adawapha mowazunza alimi oipawo, munda uja nkuwubwereka alimi ena amene adzamupatsa zipatso zake pa nyengo yake. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Adzawapha mowazunza alimi oipawo, munda uja nkuwubwereka alimi ena amene adzamupatsa zipatso zake pa nyengo yake. Mapemphero. Tiyeni tipemphere kwa Khristu Mpulumutsi wathu amene adatiwombola kudzera mu imfa yake ndi kuuka kwake. Ambuye mutichitire chisoni. Munapita ku Yerusalemu kukazunzika kuti potero mulowe mu ulemerero wanu. Bweretsani mpingo wanu ku chikondwerero cha Pasaka yakumwamba. Ambuye mutichitire chisoni. Munakwezedwa pa mtanda ndi kubayidwa ndi mkondo wa msilikali. Chiritsani mabala athu. Ambuye mutichitire chisoni. Munawupanga mtanda kukhala mtengo wa moyo. Perekani zipatso zake kwa iwo amene abadwanso mu ubatizo. Ambuye mutichitire chisoni. Pa mtanda mudakhululukira mbala yolapa. Tikhululukireni machimo athu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate achifundo, machitidwe athu akudzilanga athe kutibweretsera ife chikhululukiro chanu, athe kutsekula mitima yathu ku chikondi chanu ndi kutiyeneretsa kukhala nawo pa phwando la kuuka kwanu lomwe likubwera. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen.